Lo percaya nggak sih? Di Neptunus hujan berlian itu bukan mimpi, tapi kenyataan sains yang bikin tambang di bumi kelihatan kerdil. Gas metana di atmosfer Neptunus terpecah jadi atom karbon. Tekanan 1 juta kali bumi menghancurkan karbon jadi kristal. Suhu 5000 derajat Celcius melelehkan berlian jadi lautan di inti planet. 2022, ilmuwan pakai laser super kuat untuk bikin hujan berlian mini. Buktikan teori ini benar. Sayangnya, tekanannya bisa remukin kapal selam seperti kaleng. Suhu inti planet lebih panas dari matahari. Butuh 100 tahun cuma buat sampai sana. Daripada ngiler ngeliat berlian Neptunus, mending subscribe buat lihat fakta planet lain yang lebih gila lagi.